A Bipin phaio ka bobor jani bahai mwkhang phulijak. O kuli kobor hai. Khitar jaga se khitar jaga hwnwi nyausa mandaio. Are tatal sawila rajniti ta khaidi. Ang tini bai MLA bo wngkha, MDC bo wngkha. Jibon ang dol bo yakhar yakho, dol buphuru yakhar ba. Bubagra jokhon ekdom i bubagra no mwthang sina hwnkhe aphuru kai ang phaikha. Hwnkhe Ishwar ni ekta asirwad tongo. Mwtai rok ni bai ekta asirwad tongmani, kubui bai tongmani. Koto borok kaduli hinwi naikha, koto borok sawi naikha. Narwk maya. Tabuk bo narwk manglak. O elaka o bubagra no mesanani moto borok achai yakho. Tini tai masa tok bukur khuknai, montri si tok bukur khukbu. O tok bukur khuknai jono simi nai de. Jekhane suru kok kotor mang, kok kotor mang. Sabai jena sari jakha nang rang belai khe chakha ba se kabui sau. Abo ani babuni sompoti jubla hinwi nai. Ke bo jokhon buj basa phuru nini sompoti bwswk, bo swimaru, chwng swimaru, montri swimaru. Todonto khai mande khangkai montri jalo se khlainai, tatal saimiya. Kintu tamkha buini kha purpose kwrwi. 2 lakh jaga se bok tabuk. Wngli amani no bo tabuk 20 theke 25 koti ni malik. Last lai lai khna. Delhi o jaga paikha. Delhi jaga paini thung tongma kok. Oro o je nini lembu sora thangnai de tin tala dalan bwswk kotor khe tangkha. Tongnai se kwrwi. Aboni pore Bormura to chila Rajbari hai khe swprakha. Aboni pore Maharani to jelkhana hai chini tongso abo. Wal sukmani ta. Are ni wal sugo. Wal se 14 foot tong. 14 foot buite kasa miya ta bo je kunung phano. Are nung le je kunung phano. Saddam Hussein hakor bising tongma se tikhlai khibo. Nina wal no nung nar da manno. Maya, maya. Chini borok aswk nok tok rok khalai, bura rok khalai. Agi o joto khula ble. Abo sabono sa. Pa, pa, pa. Ekdom chwng phaisinai. 28 ta ni ba 28 ta, kun jaga 29 ta, kun jaga 30 ta bo hinwi sai tongo. Gona na poino sai miliya. Yang la 28 ta si. Je omtwi borok, omtwi neta. Omtwi neta. Chwng bar bar sao. Poriborton wngdi, poriborton wngya. Borokni bayu tai kwrwikha. Tiprasa rok jekhane khepa kaham kai. Tiprasa jokhon khepanai, nwng tongwi maya. Tiprasa wngkha mo hani malik. Bini swlaimung khe kirima singcha se hai. Manik Sarkar 25 bosor pore so, "আমরা 50 বছর থাকবো," tongmaya. Chwng jokhon ek wngkha hwnkhe tongmaya. 2018 o IPFT khomota mane Tiprasa rok ek wngya hwnkhe a jora o Biplab Deb bo mukhyamantri wngwi maya. Tabuk aboni bagwi 2021 o chwng phunugwi rikha. Chini chairman boino kwrwi. Borok sorkar. Kintu tamo nukjakha, 2021 o BJP bo harikha, IPFT bo harikha. 2023 borok sakha hi, Bubagra tai phaimaya, Raja phaimaya. India mane Tripura rajyo aswk khe shokti, ke bai ata twiya oi, 13 jona MLA saman mani. Bharatborsho jotoni kotor borok wngkhai rajniti dol. Ar chwng khai ancholik ni bisingo sai thakai chwng jotoni se kotor 13 jona chwng jitini phunukha. Bwskango bamtwi nwngnai norok koyek dino nukkhana raja bumtwi khe tongkha. Joto dophani borok kebono hamyani saya bo. Bo ekta ma sao, ani odhikar no ano phirok rwdi. Ani manthai no chwngno phirok rwdi. Kene kangsa ba nini gamsa kaisa na bagwi ya. Bubagra norokno thansa khe tongdi hinwi. Bubagra chwngno thansa khe tongdi hinwi. Tini thansa khe tongma nugwi no. Tini Manik Saha chwng kirijago, Manik Sarkar chwng kirijak langkha. Ebong chwng jodi thansa khe tongkha hwnkhe kunu upai kwrwi, salsa ya salsa. Bo sao ang le tamba. Bubagra tini ichha khai khe hwnkhe bo helicopter ya flight kotorma reserve khaino sara duniya guri tongmano bo. Bini aswk sompot. Khe bo sao na, ani Tiprasa rokno kunu ya kunu kisa pa riklama ya khai, ang o Tripura ni kutul ya. Ang Shillongo tongwi manayo, Kolkata tongwi manayo, Delhi tongwi manayo. Aboni bagwi no tini chwng jottoni se kok kotor wngkha chwng thansa ma tongnai. Tini BJP rok tini oro o para koibar phaikha. Chini Mongol Babu no chwng ma so, bo ma khu, khuna muchungya phano. Bo jodi no puila ni simi je dopha, dopha ni tongkha kai, tini kintu ani aswkma jaga bo ma aswk tongkha. Montri aswkma jaga bo aswkma tongkha. Jeta kubui kok. O BJP, BJP hini khaprumo, ura IPFT, IPFT, IPFT o pan khom khomai tongli ta.